Батыс екі ауданы тұрғындарының назарына Мәңгілік ел көшесі 22-ші үйде Қазпошта бөлімі ашылды. Орталық таңғы сағат 9:00-ден кешкі сағат 18:00-ге дейін жұмыс істейді. Бұл 40 мыңға жуық халқы бар ауданда ашылған алғашқы пошта бөлімі. Мамандар тұрғындарға қызметтің үш түрін көрсетеді. Осы қызметтерді халықтан посылкалар қабылдап ары қарай жөнелтілімдер жібереміз. Және біздің осы Ақтөбеге келген жөнелтілімдерді осы жерден тарата аламыз. Төлемдер қабылдаймыз, оның ішінде жалақыларды береміз, пенсия таратамыз, пособиелерді тарата аламыз. Депозит аша аламыз, юрлица, физлица счеттарын аша аламыз. Және агенттік қызметтерді көрсете аламыз. Агенттік қызмет ретінде біз Қазпошта бұл жерде халықпен банктың ортасында агент болып қызмет істейміз.